Naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang 14 mingh lorz 16 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. 14 yiemc, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? 15 yiemc, Giduc caux Mbaa^li^an hnangv haaix nor haih da'goiv? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? 16, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongx? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh caux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv ih hnoi nyei se mbuo da'yietv mbuo oix zuqc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo maiv horpc zuqc maaih buonc caux mienv aqv. Mbuo maiv horpc zuqc wuov maaih buonc caux mienv juangc fai. Hnangv naaiv mbuo mangc taux jang 14 yiemc, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh, mbuo maiv dungx jiu doic. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih hnangv jaax yie gorngv nor, Baulo ninh cingx daaih gorngv mbuo jiu doic duqv nyei, mv baac ninh nyei eix leiz se ninh oix ndau wuov Ko^lin^to jiu-baang mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, bun mbuo sienx nyei jauv naaic benx nangh nyei, benx njang nyei, benx nqaengc nyei cuotv daaih, bun mienh mangc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mienh zieqv duqv gorngv mbuo caux ninh mbuo naaic za'gengh lengc nyei. Mv zeiz gorngv heuc mbuo caux ndau wuov maiv dungx caux maiv sienx nyei mienh. Ninh nyei eix leiz mv zeiz hnangv naaiv. Mbuo caux duqv nyei, mbuo caux duqv nyei. Mv baac dongh wuov mbuo zoux nyei sic, mbuo mv haih juangc, mbuo mv haih juangc. Maaih qangx, se gorngv mbuo yietv juangc jienv nor, aav dangh hnangv a'ndorm fin-saeng gorngv nor, Ging-Sou yaac gorngv nyei, se gorngv mbuo caux mv sienx nyei mienh ei jienv ninh mbuo eix zoux, ninh mbuo heuc mbuo hopv diuv nyanc ziec nyei ga'naaiv, zoux naaiv zoux wuov, ndau wuov nyei zoux ziex nyungc nor, ninh mbuo a'hneiv aqv. Gorngv mbuo mv zoux nor, ninh mbuo mv a'hneiv. Weic zuqc yie zinh ndaangc yie coqv sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, yie mv gaengh sienx nyei ziangh hoc naaic, yie maaih a'nziaauc doic camv. Yiem haaix ndau yie maaih Janx-Laauv, Mienh, Ba'miuh, haaix nyungc yie maaih doic camv gau. Yie sienx Tin-Hungh daaih yie mv hopv diuv, mv caux ninh mbuo nyanc ziec mienv nyei ga'naaiv, ninh mbuo gorngv doqc yie. Meih daaih ga'naaiv waaic zinh ndaangc caux yie mbuo zueiz jienv naqv, nquin nzengc. Ih zanc meih gorngv sienx dangh Tin-Hungh, sienx dangh Yesu hnangv, meih mv zoux deix jauv. Mv baac yie mv ko lo bun ninh mbuo hemx. Hnangv a'ndorm fin-saeng gorngv wuov dauh fin-saeng nor, mbuo bun ninh mbuo hemx, mbuo kungx yiem horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic Baulo ninh cingx daaih gorngv mbuo maiv haih caux ninh mbuo jiu doic. Jiu doic naaiv, yietv jiu jienv doic naaiv za'gengh bun mienh zieqv mv duqv mbuo naaic benx haaix nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc cuotv daaih. Hnangv naaic kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Mbuo maaih qangx, yie ganh yaac fih hnangv, mienh samx yie yaac fih hnangv, yie samx mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih qangx se gorngv dongh wuov nyungc doic meih caux jienv liuz nor, ninh mbuo gorngv laih hopv nyei jauv, meih yaac gorngv laih hopv nyei jauv. Se gorngv mienh gorngv ndau wuov kuv sic nyei jauv cing-nzengc nor, mbuo yaac gorngv cing-nzengc nyei jauv. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo yietv caux jienv doic naaic, za'gengh haiz maaih deix naaic ninh mbuo gorngv waac daaih naaic za'gengh laih hopv. Zoux nyei sic yaac za'gengh haiz ndau wuov nyei, gengh haiz zipv mv duqv. Hnangv naaic Baulo cingx daaih ndau wuov nyei nuqv mengh mengh nyei mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo oix zuqc ndau wuov nyei, mv jangx zatv oc, la'kuqv mingh. Meih mbuo za'gengh oix zuqc bun nqoi, bun nqoi kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tong. Hnangv naaic, weic haaix nyungc maiv haih jiu tong? Weic zuqc yie kungx gorngv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux korv-lienh hnamv nyei jauv, aeqv, ninh mbuo mv gorngv taux mv deix nor, aav dangh zoux bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo nyei caux ninh mbuo naaic mv haih doix-dongh. Zinh ndaangc maaih dauh mienh mbuox yie, ninh oix zuqc mingh party. Weic haaix nyungc? Yie gorngv, naaic gaax yie zoux nyungc mv mingh. Yie gorngv, o, yie mv haih mingh. Ninh gorngv dongh naaiv aqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh paaiv ninh mingh ndau wuov nyei party, mienh jiex hnyangx, mienh zoux naaiv zoux wuov, mingh taux naaic baangh naaic zunh kuv fienx. Yie gorngv, o, hnangv naaic nor yie mv haih mingh. Mingh taux naaic ndau wuov ดนตรี music njunh njunh nyei, Mienh nanv nzoih diuh gorngc wuov naaic, meih mingh gorngv hitv mienh mv muangx. Ninh gorngv, Yie mv bieqc hnyouv naaic. Yie mv bieqc hnyouv naaic. Yie gorngv, It's okay nyei. Meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei. Hnangv naaic mbuo mv haih yiem mv nyungc dorngx zoux kuv sic. Mbuo mv haih yiem mv nyungc dorngx caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Mbuo oix jiu tong, mbuo lorz ziangh hoc daaih caux mienh nziaaux, dongh wuov baengh orn nyei ziangh hoc, nzieqc nzingx nyei ziangh hoc. Hnangv naaic kuv sic cingx daaih hinc cuotv daaih, yaac zieqv duqv ganh benx sienx, zien sienx, zien zoix yungz nyei Giduc mienh. Hnangv naaic yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, Baulo ninh yaac gorngv jienv fih hnangv nyei, da'5 zaang da'9 mingh lorz 10 yiemc. Ninh gorngv, Njang caux hmuangx hnangv haaix nor juangc yiem? Mbuo buatc ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox jiex meih mbuo, maiv dungx caux maiv luonx horngc nyei mienh zoux doic. Maiv luonx horngc nyei mienh se hnangv haaix nor? Dongh a'jang yie gorngv wuov, ninh mbuo maaih ndau wuov nyei hienx nyei jauv, maaih nyanc ndau wuov ziec benx ndau wuov ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo maaih zoux ziex nyungc maiv luonx horngc, maaih zoux zaqc, maaih camv nyungc. Hnangv naaic Baulo ninh cingx daaih aengx fiev naaiv da'yietv zeiv fienx ninh kuinx taux Ko^lin^to jiu-baang. Baulo ninh za'gengh hnamv haic Ko^lin^to jiu-baang. Oc, ninh cingx daaih fiev fienx mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc ninh mbuox jiex nyei. Aeqv, ndau wuov nyei, mbuo aengx doqc jienv mingh oc. Ninh yiem naaiv ninh gorngv, ndau wuov da'9 yiemc a'jang mbuo doqc gorngv mv nangc ziangx. Ninh gorngv, Yie nyei eix leiz maiv zeiz, se maiv zeiz gorngv naaiv norm baamh gen nyei mienh. Ninh gorngv maiv luonx horngc nyei mienh naaic, ninh mv zeiz gorngv maiv sienx nyei mienh. Ninh gorngv taux mbuo sienx nyei mienh. Sienx nyei mienh ganh zoux maiv luonx horngc. Zeiz nyei fai? Se gorngv ninh gorngv naaiv baamh gen nyei mienh, naaiv mbuo zungv zuqc cuotv naaiv baamh gen Ging-Sou aac. Hnangv naaic bun mbuo Giduc mienh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc maiv dungx zoux dongh wuov maiv luonx horngc nyei sic. Mbuo za'gengh maiv dungx hienx auv hienx nqox, mauv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mauv mienh nyei ga'naaiv, hnangv a'ndorm fin-saeng ninh yaac duqv porv mengh mbuox mbuo nor. Maaih qangx naaic za'gengh aqc, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei borngz. Mbuo za'gengh oix zuqc benx zien-zien zoix yungz jiex nyei mienh. Hnangv naaic Ko^lin^to jiu-baang ninh mbuo maaih sic nyauv, maaih jaav zunh doz mienh bieqc mingh njaaux jaav leiz, maaih ndau wuov nyei maiv luonx horngc nyei jauv camv. Ninh mbuo maaih ndau wuov nyei zunc baamh gen nyei jauv camv. Hnangv naaic mbuo mangc mingh yiem naaiv ndau wuov nyei, jang mbuo doqc ndau wuov 10 yiemc, ndau wuov nyei da'9 yiemc oc, ih zanc mbuo mangc 10 yiemc. 10 yiemc ninh gorngv, ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc, mauv ga'naaiv. Da'yietv, mbuo buatc mauv ga'naaiv. Da'nyeic, zoux zaqc. Da'faam, baaix miuc-fangx wuov deix. Se gorngv yie gorngv naaiv deix nor, meih mbuo zungv oix zuqc cuotv naaiv baamh gen. Hnangv nor, gengh gamh nziex haic, mienh muoz-doic aac, za'gengh gamh nziex haic. Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Ninh gorngv, mienh muoz-doic aac, mbuo maaih qangx, mbuo za'gengh haiz ndau wuov nyei aqc bun mbuo, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc borngz, mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov sienx longx Tin-Hungh. Mbuo mangc taux i ndau wuov nyei fin-saeng dorh mbuo daaih mangc taux Laauc Yaangh Sou. Aav lamh deix setv mueiz aqv, mbuo yiem jienv naaiv mbu'ndongx aqv. Hnangv hnoi mbuo cuotv naaiv baamh gen, hnangv hnoi Yesu daaih mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo nyei sienx fim, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Ndorm muonz mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv yangh. Baulo ninh hnamv gau Ko^lin^to jiu-baang. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac hnamv gau mbuo, siev maengc daic weic mbuo. Ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx mbuo yaac jangx taux mbuo nyei fin-saeng duqv zoux gong kouv nyei dorh mbuo nyei lingh wuonh, mv oix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc jaic, zuqc mau, bun mbuo sienx nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv, kaux wuonv. Lungh ndorm jiez sin daaih, mbuo daux gaux ndaangc mbuo zoux haaix nyungc. Daux gaux liuz, mbuo lorz qangx daaih doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou, mbuo lorz qangx daaih daux gaux weic mbuo jiu-baang. Zinh ndaangc maaih qangx yie lueic, mv baac za'gengh oix zuqc ndau wuov ging jienv hnyouv zoux. Ndaangc mbuo yietv mingh haaix ndau bieqc lotv, mbuo yaac zuqc jouh Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh. Lungh ndorm mbuo daaih zoux leiz-baaix, yiem coux jiez sin daaih jiu tong diqv dien, liuz dangh mbuo yietv bieqc cie daaih, daaih naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo yaac tov Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, fioux nzengc mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei hnyouv, taux naaiv daaih bun mbuo baengh orn nyei juangc jienv ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maiv oix maaih mv deix jauv daaih nyauv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic yiem naaiv ndau wuov nyei, mbuo yiem naaiv ndau wuov E^fe^so Sou da'5 zaang yaac fih hnangv nyei njaaux mbuo. Ninh gorngv, maiv dungx caux yiem hmuangx nyei mienh zoux ninh mbuo maiv lamh longc nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun naaiv nyungc sic cuotv yaangh daaih. Hnangv haaix nor? Naaiv nyungc sic, haaix nyungc sic? Se Ziouv Yesu nyei kuv sic. Ninh njiec naaiv baamh gen zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo maiv haih hnangv yiem mbuo nyei loz-maengc yangh hmuangx nyei jauv. Mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo cuotv daaih, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo za'gengh oix zuqc benx yiem njang nyei mienh. Mbuo yiem nyei caux mbuo loz-maengc oix zuqc bun nqoi. Mbuo loz-maengc mbuo mv hiuv duqv maaih ziex nyungc mbuo za'gengh maiv puix yietc deix. Mv zeiz gorngv mv puix mienh, Tin-Hungh aqv, liemh mbuo ganh nyei gorx-youz zungv maaih deix zungv youx mbuo. Maaih deix gengh youx mbuo. Hnangv naaic, maaih ziangh hoc yie haiz maaih mienh mbuox yie gorngv, maaih deix mienh aeqv, ninh mbuo zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo oix mienh daaih camv nyei daaih taux ninh mbuo biauv daaih. Gorngv mienh mv daaih nor, ninh mbuo butv deix qiex. Yie gorngv mbuox ninh mv benx nyungc, mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv oix zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo naaic ninh mbuo gengh oix mienh daaih houc hnangv. Mbuo, Yesu gorngv, da'faanh meih mbuo maaih i buo dauh faaux maengx, yie caux meih mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv gunv mienh camv fai zoqc, mbuo yaac ceng duqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh daaih hnamv muonc, aeqv, daaux nqaang mingh longc mbuo nyei loz-maengc zoux haaix nyungc oix bun maaih mienh camv nyei, bun mbuo duqv mengh dauh mengh hoc. Hnangv naaiv Ging-Sou ninh mv zeiz hnangv naaiv njaaux. Hnangv naaiv E^fe^so Sou ninh cingx daaih gorngv daaux nzuonx oix zuqc bun naaiv deix sic cuotv yaangh daaih. Hnangv naaiv bun mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo za'gengh oix zuqc bun ninh cuotv yaangh daaih oc. Bun mbuo maiv dungx hnamv gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh daaih, yie yaac oix zuqc guangc nyei doic. Mbuo mv zuqc guangc mbuo nyei doic lorqc, mv baac mbuo guangc dongh wuov maiv horpc zuqc ndau wuov nyei zoux nyei, gorngv nyei, yangh nyei jauv, dongh mv deix naaiv mbuo guangc. Mv baac a'nziaauc doic mbuo hnamv ninh mbuo, caux ninh mbuo duqv nyei. Mbuo zuqc bun nqoi daaih, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc mbuo tiuv nyei maengc mv zeiz mbuo ganh tiuv, mv baac dongh wuov Ziouv Yesu Giduc wuov dauh tiuv mbuo nyei maengc daaih. Yie caux meih zoux doic duqv nyei oc, mv baac nyei loz-maengc naaic, yie ndau wuov nyei, mv hnangv zinh ndaangc wuov, mv hnangv zinh ndaangc wuov. Hnangv naaic da'nyeic, Yesu caux mienv maiv maaih buonc. Hnangv naaic mienv yaac Yesu ganh zeix daaih. Hnangv naaic mbuo buatc nyei fai? Yesu nyei ndau wuov nyei maengc ninh njiec naaiv baamh gen benx baamh mienh daaih. Ninh caux zuiz-mienh yiem nyei, mv baac ninh maiv maaih buonc dengv taux mienv. Ninh maiv maaih buonc zoux waaic nyei sic. Ninh maiv maaih buonc ndau wuov nyei hnangv mienv nor nduov mienh. Ninh daaih ei jienv Zaangc Diex nyei eix gorngv zien leiz, cingx daaih duqv mienh njoux. Ih zanc haaix dauh sienx kaux ninh wuov deix duqv ziangh jienv. Mienv nyei buonc naaiv maaih haaix nyungc? Mienv naaic ninh yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc. Mienv naaic ninh yiem gorn ninh daaih daix mienh, setv mueiz mbuo mv duqv njoux. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou njaaux mbuo gorngv Yesu caux mienv naaic maiv maaih buonc aqv. Laaix mienv oix nzaeng zoux hlo caux ninh zoux fih hnangv, ninh ndiqv ndortv naaiv baamh gen daaih. Ih zanc norm baamh gen naaiv Tin-Hungh paaiv daaih bun mienv goux nyei lungh ndiev. Hnangv naaiv mbuo mv sienx longx, mbuo ndortv njiec mienv nyei buoz-ndiev. Se gorngv mbuo sienx longx, mbuo yiem horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, mbuo simv ndutv baamh gen nyei jauv, zuqc daic nyei jauv, mbuo haih duqv njoux. Hnangv naaiv Giduc, wuov caux Mbaa^li^an oc, hnangv haaix nor haih da'goiv? Maiv da'goiv. Wuov dauh oix mingh nduov mienh gan hnangv, mv baac Yesu oix bun mienh duqv njoux. Maiv haih da'goiv. Yesu ninh benx yiem njang, ninh benx maaih hatc maaz, ninh gorngv hnangv haaix ninh cuotv hnangv wuov. Mienv naaic ninh mv haih, ninh nyei za'eix naaic ninh kungx mingh longc ndau wuov za'eix nduov mienh, nduov mienh. Hnangv naaic ninh mv haih da'goiv. Hnangv naaic Ging-Sou ninh cingx daaih njaaux taux mbuo gorngv, ndau wuov nyei Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyei kuv nyungc zeiv se ninh yiem naaiv ndau wuov mbuo jangx duqv Yo^han Sou. Yesu naaic ninh zoux ziangh maengc nyei gorn, ninh zoux doz zeix baamh gen, zeix maanc muotc wuov dauh. Hnangv naaic ninh mv maaih hnyouv nduov mienh mingh yangh dorngc jauv. Ih zanc weic haaix diuc mbuo zunh kuv fienx mbuox taux maiv sienx nyei mienh, se oix bun ninh mbuo caux jienv mbuo duqv njoux. Mv oix bun haaix dauh zuqc caux mbuo taux ndau wuov cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, yiem naaiv buangh doic, nziaauc doic, benx kuv doic nyei, cuotv naaiv baamh gen liuz yietc dauh yietc norm dorngx mingh. Mbuo mv oix hnangv naaiv. Mbuo cingx daaih zunh kuv fienx. Hnangv naaic mienv naaic, sienx mienv nyei ziangh hoc mbuo ganh nyei loz-maengc naaic, mbuo mv maaih zunh kuv fienx mbuox mienh mv zeiz. Sipv mienv mienh naaic, ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv zinh ndaangc naaic sienx mienv naaic mbuo nduov nyanc hnangv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv lorqc. Naaiv, hnangv naaic mbuo ziangh nyei mienh, mbuo cingx daaih oix mbuo nyei doic ziangh, mbuo cingx zuqc caux ninh mbuo bun nqoi daaih. Mbuo buatc mienv caux Yesu caux mienv naaic yaac bun nqoi. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc daaih jiu doic dongh wuov waaic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ninh benx doz, ninh yaac benx ziangh maengc. Ninh njiec naaiv baamh gen zuoqc mbuo nzuonx daaih, dongh wuov sienx nyei mienh, mbuo cingx daaih duqv cuotv njang. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, ih zanc mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo duqv biaux cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev daaih weic Yesu nyei en, dorh mbuo cuotv naaiv daaih. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei loz-maengc mbuo yiem hmuangx zuqc mienv gunv, mv baac ih zanc mbuo duqv Yesu nyei ndau wuov njang ziux taux mbuo nyei maengc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo duqv ndau wuov nyei cuotv daaih oc. Mbuo mangc gaax mienv nyei naamh nyouz nyei ndau wuov fiem-fingx hnangv haaix nor. Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Mbuo buatc nyei fai? Gengh gamh nziex haic, mienh muoz-doic aac, gengh gamh nziex haic. Naaiv jaax mborqv gau naaiv wuov mv zeiz 44 oc naaiv. Naaiv yie mborqv dorngc hnangv. Liuz ndau wuov nyei hnangv naaic bun mbuo zinh ndaangc mbuo yangh loz-jauv nyei ziangh hoc, mienv ninh hnangv nor mbuox mbuo, mbuo hnangv haaix nor zoux. Sipv mienv mienh daaih gorngv meih daix jai, dieh nzunc ninh buatc meih nyei ndau wuov nyei saeng-kuv, haaix buonc mienh ndau wuov nyei benx deix maaih deix saeng-kuv nor, ninh mbuo gorngv heuc meih zuqc daix dungz. Dieh hnoi ninh mbuo heuc meih daix ngongh. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo jomc nyei ziangh hoc, haaix heuc mienh sipv mienv, ninh mbuo mv oix sipv. Ninh mbuo gorngv, Zanc kuon naaic gengh se mingh ninh dorngx naaic daix norm jiex dorn nyipv hnangv, mv faaux duqv lorz haaix dauh yaac ninh mbuo mv oix daaih tengx zoux. Yaac jangx taux yie mbuo domh nauz, daauh dangh ninh mbuo i hmuangv yiem naaiv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nqa'haav ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc daix jai, daix dungz, daix ngongh, ndortv ziepc mbu'ziex cin nyaanh mv bei. Sipv daaih, ninh mbuo gorngv, Meih mbuo biauv-ziouv mv haih nyanc mv deix orv. Bun kaeqv mienh caux sipv mienv mienh nyanc hnangv. Naaiv, mbuo benx mienv nyei nouh, mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, mbuo daaih ei jienv naaiv zoux. Hnangv naaic ih zanc mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Baulo ninh cai kuinx taux Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo oix zuqc cuotv, meih mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, weic zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz liuz aqv. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc cuotv daaih, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv zeiz mienv nyei naamh nyouz aqv. Mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Hnangv naaiv Yesu zoux nyei haaix nyungc mbuo ei jienv zoux. Yesu njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mbuo yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv bun mbuo cingx daaih haih yiem duqv horpc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienv nyei hungh nyei fiem-fingx, hnangv jaax yie gorngv nor, yiem Yo^han Sou mbuo mangc gaax mienv nyei fiem-fingx caux Yesu nyei fiem-fingx. Yesu bun mienh duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac mangc gaax mienv nyei, wuov nyei hnyouv, mienv nyei fiem-fingx ninh hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh gan ninh setv mueiz, ninh daaih zuqc benx hnangv naaiv. Yiem gorn wuov, yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh, naaiv mienh nyei za'eix, mienh nyei fiem-fingx. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Weic haaix nyungc ninh maiv a'hneiv zien leiz? Yesu nyei leiz gorngv heuc mienh oix zuqc biaux mienv, oix zuqc biaux zuiz, ninh maiv a'hneiv. Ninh mv maaih zien leiz yiem naaic. Yesu njiec naaiv baamh gen ninh ei Zaangc Diex nyei eix, ninh maaih zien leiz yiem ninh, Yesu. Ninh gorngv mbuox mienh sienx ninh biaux ndutv haaix nyungc haaix nyungc, meih mbuo maaih zien leiz gunv mbuo setv mueiz nyei hnoi mbuo duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic, mienv nyei fiem-fingx ninh mv zeiz hnangv naaic. Ninh maiv zeiz hnangv naaic. Ninh maiv maaih zien leiz yiem ninh. Ninh maiv a'hneiv zien leiz. Hnangv naaic, ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Hnangv jaax yie gorngv nor, mienv naaic ninh daaih mbuox mbuo, maaih deix mbuo mbeix buatc yaac gamh nziex, mbuo zuqc lorz mienh mangc naaiv mangc wuov. Maaih dauh seix mienv mienh daaih mbuox yie, ninh gorngv, maiv dauh hiuv duqv dingc lorqc, mv baac mbuo zuqc samx mangc oc. Se gorngv haih buonc mienh ninh mbuo benx nor, ninh mbuo daaih lorz meih nor, meih oix zuqc lorz za'eix daaih nduov ninh mbuo. Se gorngv meih mv nduov ninh mbuo nor, meih zoux seix mienv mienh aah, meih ndau wuov nyei hngongx. Naaiv, se gorngv jomc wuov deix nor, meih yaac ndau wuov nyei gorngv daaih mbuox ninh mbuo mv dungx nangc gamh nziex cung. Aeqv, se gorngv ninh mbuo benx nyei, buatc ninh mbuo jaa-dingh hoz deix, meih gorngv daaih bun ninh mbuo gamh nziex nor, ninh mbuo daaih zuqc ei jienv zoux aqv. Meih heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Naaiv, hnangv nor, mienv nyei fiem-fingx naaic ninh hnangv nor. Mbuo yiem naaiv naaic, yie se gorngv nuqv nor maaih ziex dauh seix mienv ong yiem naaiv. Haaix dauh yaac hiuv duqv longx nyei oc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mienv nyei fiem-fingx ninh daaih hnangv nor. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Haaix zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc yie yietc dauh gorngv-baeqc hungh. Kungx oix nduov mienh zoux waaic, zoux waaic hnangv, mv baac yie ganh yie mv zoux, mv baac yie nduov mienh. Maaih ziex nyungc naaic yie nduov, wuov zanc naaic yie aengx gauh hlo diqv dien oc, mbuox a'nziaauc doic zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo gorngv, nyungc meih, meih zoux ndaangc naaic. Yie gorngv, o, yie zoux ndaangc naaic, dangh mbuo zuotc nyungc naaic mv haih, yie mbuox liuz mbuo, mbuo ei jienv zoux, haaix dauh haih zoux dauh duqv zoux hnangv nor, ndorpc mun. Maaih deix naaic mingh zoux ndau wuov nyei, yiem gu'nguaaic ndiangx-jangv biu njiec ga'ndiev ndoqv. Wuom aiv nyei yaac heuc mienh biu. Maaih ziex nyungc zorqv ndau wuov kaux jienv doic jiex wuom, mv ndau caaiv duqv taux nyei jiex taux huaav wuom ndo caaiv mv taux, mingh ndaangc wuov dauh kouv jiex, wuov deix zaax njiec, nqa'haav wuov dauh njien-youh. Yie yaac nduov jiex weic zuqc mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic kungx hnamv waaic, hnamv waaic hnangv, mienh muoz doic aac. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mienv nyei fiem-fingx ninh daaih hnangv naaic. Hnangv naaic ninh se gorngv sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc. Hnangv naaic mbuo mv maaih aqv. Hnangv naaic bun mbuo, ninh mbuo sipv mienv, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv maaih buonc. Ninh mbuo zoux nyei sic mbuo yaac mv maaih buonc. Bun mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac yiem naaiv hnoi-hnoi fai norm-norm ziangh hoc mbuo maaih Ging-Sou, bun mbuo oix zuqc caux maiv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc caux zinh ndaangc nyei maengc mv fih hnangv. Mbuo mv maaih buonc caux ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux nyei mbuo mv zoux, mv baac mbuo caux ninh mbuo benx kuv doic duqv nyei, mienh muoz-doic. Hnangv naaic Baulo oix Ko^lin^to jiu-baang bun sienx Yesu nyei jauv nangh nyei, zoux kuv nyungc zeiv, benx norm dang ziux njang, yaac zoux zorng-zengx taux maiv sienx nyei mienh hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo maiv caux ninh mbuo maaih buonc juangc ninh mbuo zoux nyei jauv, se mbuo oix zuqc hinc duqv njoux nyei jauv. Oix zuqc hinc Yesu zien-zien nyei yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc hinc kuv sic dongh wuov Yesu duqv njoux mbuo yiem Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zuqc hinc. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc benx nangh nyei, mbuo za'gengh oix zuqc maaih sienx fim nyei. Mienh gorngv heuc mbuo daux gaux, mbuo yaac caux jienv daux gaux. Mienh gorngv heuc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yaac haih doqc Ging-Sou nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc benx zoix yungz jiex nyei mienh. Mbuo zoux nyei sic bun mienh yietv buatc hnangv mienh zieqv duqv. Mienh zieqv duqv oc. Gauh longc jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, nzaeng jienv sienx nyei jauv, sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Hnangv naaiv, Baulo ninh fiev bun Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh a'hneiv mbuo oix zuqc benx nyungc mienh. Mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo yiem naaiv baamh gen, Yesu daic weic mbuo, za'gengh maiv haaix dauh daic weic mbuo cuotv liuz Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo za'gengh oix zuqc puix duqv Yesu nyei kuv fienx. Yesu nyei kuv fienx hnangv haaix nor? Yiem tin deic douh mingh taux laauc yaangh, heuc mbuo oix zuqc zoux nyei kuv sic, mbuo zuqc benx yiem njang nyei mienh. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc benx yiem njang nyei mienh. Mbuo mv zeiz daaih taux leiz-baaix dorngh, yie benx yietc dauh ndau wuov Yesu nyei dorn, cuotv liuz naaiv ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh cuotv ga'nyiec mingh benx yietc dauh mienv nyei naamh nyouz. Mbuo mv haih zoux naaiv. Mbuo za'gengh oix zuqc zoux hnangv Baulo fiev bun Fi^lipv^poi jiu-baang nor. Mbuo za'gengh oix zuqc maiv bun mbuo kuv fienx ndortv. Se gorngv mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac bun kuv fienx ndortv hnangv haaix nor, Yesu daaih zuoqc gorx mbuo yietc nyungc zoux mv cuotv. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Naaiv Yu^ndaa Sou. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mienh muoz-doic aac, maaih qangx. Se gorngv mbuo wuov mv bun nqoi yiem mbuo nyei loz-maengc, mbuo mv bun nqoi mbuo zoux nyei sic, mbuo daux gaux naaic gengh haiz mv maaih qaqv. Mv maaih qaqv yietc deix. Mbuo mv zien-zien zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo daux gaux naaic gengh haiz mv maaih qaqv yietc deix. Zinh ndaangc maaih mienh daaih mbuox gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, daux gaux Tin-Hungh yaac haiz jangx daaih mv maaih Tin-Hungh nor, gengh haiz hnyouv mun gau. Weic haaix diuc meih gorngv naaic? Mv maaih Tin-Hungh, baamh gen naaiv haaix dauh zeix daaih? Mv maaih Tin-Hungh, meih haaix nor haih duqv njoux? Tin-Hungh maaih nyei lorqc, mbuo ganh mv maaih sienx fim, mbuo ganh maiv gan longx. Taux buangh sic nyei ziangh hoc meih gorngv daux gaux haiz jangx Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh nor. Yie gorngv, se gorngv yie benx Tin-Hungh nor, da'lov yie ngaengv ziex ba'ngaengv mi'aqv lorqc. Mv baac mbuo zuqc daux gaux weic ninh oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh. Ih zanc mbuo sienx daaih mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu, mangc mv buatc Singx Lingh. Mv baac Baulo gorngv mbuo nyei ndau wuov sin naaiv benx Tin-Hungh yiem nyei dinc. Hnangv naaic bun mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo naaiv haaix dauh daaih gunv mbuo. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih ganh dauh haih daaih gunv mbuo. Mbuo zuqc bun Yesu gunv mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei, yiem nyei singx dinc. Mbuo mv dungx dorh waaic nyei jauv daaih dapv. Mbuo mv dungx dorh ndau wuov nyei mv benx nyei jauv daaih dapv. Hnangv naaic, yiem 16 yiemc wuov, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh? Hnangv naaic mv haih doix-dongh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc se mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Singx Lingh, Ziouv Yesu daaih zueiz mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz bun dieh nyungc daaih zueiz, mbuo mv zeiz bun mienv daaih zueiz. Mbuo mv zeiz bun waaic nyei jauv daaih zueiz, mbuo mv zeiz bun hmuangx nyei jauv daaih torngv mbuo. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Zinh ndaangc maaih dauh fin-saeng naaic, ninh daaih njaaux, ninh zorqv eiv daaih don jienv naaiv buo norm eiv. Maaih norm eiv Yesu yiem nqa'haav nqaang, maaih norm eiv Yesu yiem ga'hlen, maaih norm eiv Yesu zueiz jienv. Ninh daaih beiv, naaic gaax mbuo dongh haaix norm eiv. Mbuo dongh mbu'ndongx wuov norm eiv fai dongh wuov maengx norm eiv fai dongh Yesu yiem nqa'haav nqaang wuov norm eiv. Hnangv naaic ih hnoi bun mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo zaah mangc gaax. Mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei dinc naaiv, mbuo oix bun haaix dauh daaih zueiz? Mbuo bun Yesu daaih zueiz fai mbuo oix bun haaix dauh daaih zueiz? Ging-Sou ninh cingx daaih gorngv, Tin-Hungh nyei singx dinc se ndau wuov nyei, yiem Yesu mienh nyei hnyouv. Ninh, Tin-Hungh nyei singx dinc naaic yiem Yesu mienh nyei hnyouv. Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Miuc-fangx se mienv yiem nyei dorngx. Mienv yiem nyei dorngx yiem haaix, mienv ninh ziouc daaih yiem mienh nyei hnyouv. Ninh bun mienh oix zoux haaix nyungc, ninh oix zuqc box mbeix fai zoux haeqv mienh. Mv baac Yesu naaiv, ninh mv gunv naaic. Ninh oix meih ndau wuov nyei zoux fai mv zoux naaic yiem meih ganh. Meih oix bun ninh gunv, meih yietc liuz duqv baengh orn, meih yietc liuz duqv njoux. Se gorngv meih mv bun ninh gunv, setv mueiz meih mingh ndortv deic nyuoqc. Sienx nyei mienh hnangv nor, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv ninh nyei baeqc fingx naaic ninh oix caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo mv zeiz ninh nyei baeqc fingx, ninh yaac mv oix yiem, weic zuqc mbuo la'hopv. Hnangv naaic Baulo ninh cingx porv mengh mbuo zoux haaix dauh nyei singx dinc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem jienv naaiv Baulo gorngv, weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Baulo ninh zieqv duqv gorngv ih zanc naaiv norm ziangh hoc naaiv ninh benx ndau wuov Tin-Hungh nyei singx dinc, Yesu nyei singx dinc. Weic zuqc ninh duqv buangh liuz Yesu dongh wuov ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh oix mingh hoic sienx Yesu nyei mienh, mingh gorngv Yesu goiv yienc ninh nyei maengc daaih. Ninh zieqv duqv Yesu liuz ninh za'naaic bun Yesu yiem ninh nyei hnyouv. Ninh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Ninh gorngv, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai Yesu cingx oix caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo mv cing-nzengc, Ziouv Yesu ninh mv baac mv oix yiem lorqc, mienh muoz-doic aac. Mbuo baeqc baeqc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx hnangv. Yie zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv zien-zien mbuo benx haaix dauh nyei baeqc fingx, mbuo zuqc hiuv. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh yaac mbuox mbuo gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Hnangv naaic bun mbuo oix zuqc zien-zien nyei zieqv duqv naaiv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv naaiv, nzauh heix setv mueiz mbuo yiem naaiv juangc gau jiu-baang taux gu'nguaaic meih mv buatc yie, yie mv buatc meih nor, oix zuqc naaic lorz, mbuo lorz mv buatc, maaih zungx nqaeqv jienv oc. Hnangv naaiv Ging-Sou maaih camv gau yiem ndau wuov nyei Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei bun Tin-Hungh nyei ndau wuov nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo nyei ndau wuov nyei hnyouv mv cing-nzengc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ninh yaac mv oix yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv bun mbuo jangx jienv, ih hnoi setv mueiz mbuo zuqc gueic jienv tov Tin-Hungh zorc mbuo ih hnoi nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei ih hnoi nyei maengc mbuo corc se mv gaengh duqv bun nqoi, mbuo mv gaengh duqv goiv yienc, mbuo mv gaengh duqv zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo tov. Yiem ih hnoi mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh duqv guangc nyei ziangh hoc daaih lauh, yie sienx meih daaih lauh, mv baac yie corc se mv gaengh goiv yienc nyei maengc. Yie ih hnoi yiem naaiv singx dinc cuotv mingh, yie oix ei jienv Ziouv nyei eix yangh, oix ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac njaaux yie. Yie oix benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, Ziouv yaac oix caux yie dongh yiem. Yie nyei singx dinc se meih nyei dorngx. Hnangv naaiv setv mueiz bun mbuo jangx jienv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih buonc mienv nyei, maiv maaih mienv nyei buonc aqv. Da'nyeic, Yesu caux mienv maiv maaih buonc, mbuo zuqc zieqv duqv naaiv. Hnangv naaiv mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo maiv maaih buonc caux baamh gen fai caux mienv. Da'faam, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh yiem nyei singx dinc. Mbuo mv zeiz benx haaix dauh nyei singx dinc. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc nor cing-nzengc. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv bieqc naaiv singx dinc daaih fai yiem haaix ndau yiem mbuo nyei biauv yaac bun mbuo zaah jienv gorngv, yie benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz. Yie oix zuqc hnangv Yesu nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yiem Ziouv Yesu nyei Ging-Sou, Baulo nyei kuv fienx daaih ceix mbuo, zorc mbuo, bun mbuo ih hnoi zieqv duqv mbuo zoix yungz jiex meih fai? Mv gaengh nor mbuo zoix yungz jiex. mbenc mbuo nyei hnyouv daaih ceng taaih Tin-Hungh yiem naaiv singx dinc. Mbuo lomh nzoih juangc.